بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد. تكفين الميت. Велла волу стаг марчо юкъе дӀахьарчор дуьйцуш дарс ду хӀара. Уггар гӀолехь некъ хӀун бу велла волу стаг дӀахьарчош замангахь, и хьарчор дуна кхоъ кӀади юкъе, кхоъ марчо юкъе кӀай долуш. كما فعل بالنبي صلى الله عليه وسلم, пайхамарна ма дара, пайхамар ма хьарчорра цара оцу кепара кхоъ кӀади кӀай долуш. Делахь кӀай дацахь, цхьа зен хир дац, делахь гӀолехь дерг кӀай кӀади хилар. والله أعلم. والمرأة تكفن في خمسة أثواب, амма зуда дӀахьарчор ю пхиъ кӀади юкъе, кӀай долуш пхиъ кӀади, пхиъ марчо юкъе хьарчор ю. Делахь цхьаболу Ӏеламнаха аьлла, кхоъ кӀади юкъе хьарчехь цхьа зен хир дац цунна. Кхо марчо цунна хьарчадехь зен дац цунна, боьрша стаг ма хьарчор. والله أعلم. والواجب في حق الجميع, амма важиб дерг и марчо хьарчадар зудчунна, боьрша стагана важиб дерг хӀун ду? ثوب واحد يستر جميع الميت. Цхьаъ кӀади ду-кх, цхьа марчо ду-кх хьарчо дезаш важиб дерг, долу дегӀ хьулдеш. Ша долу цуьнан дегӀ хьулдеш цхьа кӀади хилар иза важиб ду, амма соввалар иза суннат ду. لكن إذا كان الميت محرما, амма и велла волуш волу стаг мухьрим, ихьрам дихкина валахь, хьаьж я Ӏумрат, فإنه يغسل بماء وسدر, иза лийчор ву хица, сидрица, сидрицани, сидра вай дийцар, хицани лийчор ву, ويكفن في إزاره وردائه, и дӀахьарчор ву шен изари, ридаин юккъе. Изар вай ихьрам доьхкучу хенахь тӀейогӀуш йолу лакхара часть, лакхара дегӀ къайладоккхуш йолу бедар ю иза, ва рида лахара агӀо, ниже пояса йолуш йолу вай меттиг, цунах хьарчош ерг рида олу. Эцу юкъе дӀахьарчийр вуни, أو في غيرهما, я шена тӀехь хила йолуш йолу изар, рида хьарчор ву, я цхьа кхинаг, кхин изар, рида ю, цу юкъе хьарчийр ву иза. ولا يغطى رأسه, иштта цуьнан корта къайла а боккхур бац, цунна хьула а бийр бац, ولا وجهه ولا يطيب, иштта цуьнан бат хьулйийр яц цунна, ولا يطيب, иштта Ӏатар, хьожа йогӀуш йолу хӀума тӀе а тухур яц цунна, لأنه يبعث يوم القيامة ملبيا، كما صح بذلك الحديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. ХӀунда аьлча и къематдийнахь гӀаттийр ву АллахӀа, سبحانه وتعالى, ملبيا, талбия еш, لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لبيك бохуш, и дешнаш олуш, и гӀаттавийр волуш ву эцу хьолехь. Цундела корта хьулйийр бац цунна, юьхь къайлайоккхур яц, хьожа йогӀуш йолу хӀума тӀетухур яц цунна, дийна волчу хенахь цунна и мегаш ма ца хиллара, ихьрам дихкина волуш волу стагана, и веллачул тӀаьхьа и болх бийр бац цунна цунна тӀехь. وإن كان المحرم امرأة كفنت كغيرها, и елларг зуда ялахь, ихьрам дихкина зуда ялахь, иштта и зуда дӀахьулйийр ю, кхиболу зударий ма хьулбара, марчо хьарчадийр ду царах бу. ولكن لا تطيب, амма зудана хӀун дийр дац? Ӏатар, хьожа йогӀуш йолу хӀума тухур яц цунна, хаза хьожа йогӀу. ولا يغطى وجهها, юьхь ю иза а хьулйийр яц цунна, بنقاب, никъаб йиллина. ولا يداها بقفازين, иштта куьйгаш а хьулдийр дац цунна, каранаш доьхна. ولكن يغطى وجهها ويداها بالكفن الذي كفنت فيه. Амма и хьулйийр ю, цуьнан юьхь а хьулйийр ю, куьйгаш а хьулдийр ду, эцу марчоца, цунах хьарчийна долуш долу марчоца дӀакъайлайоккхур ю. Вуьшта хьакъастийна батте никъаб йиллар яц цунна, я куьйгаш тӀе каранаш духур дац цунна. Амма ша дӀахьарчийна йолуш йолу марчоца къайлайоккхур ю. ويكفن الصبي, амма жима бер, делла долуш долу жима бер, иза марчо хьарчор ду, цхьа марчо хьарчийр ду, цхьа кӀади хир ду. إلى ثلاثة أثواب, соввала мегаш ду хьуна, кхо кӀади тӀе кхаччалц. وتكفن الصغيرة في قميص ولفافة. Амма жима йоӀ, елла йолуш йолу жима йоӀ, иза хьал хир ду хьуна. Я цхьа кӀади хир ду хьан, кхоъ кӀади тӀе кхаччалц хьарчдан мегаш ду хьуна. Лаххара барам цхьа кӀади ду, цхьа марчо ду, дулдеш, хьулдеш. И кхоъ кӀади тӀе кхаччалц сов вала йиш ю. والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.